Presidente, bon dia. So vivo directo for di AMC Unicom Dakotas. Como sta raad cu señora Magali Beach? Señora Brito, bon dia. Danki pa ricibi nos. Ta tuma nota cu awe trahadornan di AMC Unicom ta pafó y esaki tin di haber cu algo di e CAO. Kico bo conta nos sobre esaki? Bon si, un felis mainta, un felis mainta na tur bo siguidornan. E ta asina cu si, despues di un par di luna atras cu sepa a gana e referendum, nos a bay over na e discusion cu gerencia, na unda nos a palabra cu nos di nos banda nos lo entrega un contraproposicion of un proposicion pa loke ta trata e pa e negociacion di un contrato colectivo pa e trahadornan aki na Unicon. Locual cu en principio nos a premira cu lo tuma kisas un dos pa cuater siman, a bay hopi mas ke esey, nos a tuma un dos luna ne. Pa motibu ku e grupo ta grandi i tin diferente sekshonnan di kua ku bo mester a tene kuenta ku lokual ku ta nan preokupashon i deseonan. E ta asina ku despues di esei e trahadónan a keda warda por lo ménos un un dos luna, awor ke nan praktikamente mas ku dos luna ku un kontraprodukshon di banda di Unicon i esaki no nan no a risibí i apenas siman pasá nos a kuminsá reuní ku Di banda di gerencia na unda nan ta informa sindicato cu nan ta tin hopi otro diferente otro trabounan pa cual nan a haya cu e tema di cao of un proposicion nan no por atende cune y awor e kinan riba nos pregunta cu si den januari ainda of ki te momento nan ta calcula cu nan por hacié no ta tin un reaccion positivo pa motibo cu Den momento aki nan prioridad ta riba e periodo akinan cu di cual nos tur sa cu comercio akinan na Aruba ta pusha pa bende mas ainda y genera entrada. Nos tin comprension pa esaki pero esey no ta kita afo cu tin malcontento bao di trahadornan pa e hecho cu nan asuntonan no ta wordo poni como parti di prioridad riba e lista di prioridad di e banda di dunador di trabao. Nos tur sa ku tin un situashon hopi fasioso aki na Aruba. Salarionan ta keda stanká hopi abou. E preisnan, inflashon ta bezig ta dal kartera di tur trahadó aki na Aruba. Trahadónan di Unicon no ta diferente. Den binti binti un a keda warda riba posibel ahustashon. No a sosodé i nos ta na binti binti dos. I ya, nos ta dilanti binti binti tres kaba i esaki ta krea un tenshon enorme bou di trahadónan, mirando ku salario no ta yega i e ta hasi ora enanan ku e tin e preshon enorme pa e negosiashon na pia di trabou tuma lugar mas pronto ku ta posibel. Pero poko di ta tin un evento grandi, lansamento di kompania nobo, hopi gasto na su lugar, dikon pesei si tin kla di Bon, esei ta e situashon ku nos ta mira den mayoria di doñonan di trabou, unda ku bo ta mira ku prioridat ta bai un kaminda i ta lubidá ku esnan ku tin ku duna e servisio, ku tin yuda bo den den situashonnan na unda ku bo kliente etsetera, tambe ta importante. I esaki ta lokual ku netamente e trahadónan ke mustra awe, ku nan asuntunan tambe ta importante, tambe tin prioridat. I p'e motibu ei nan no a keda kontentu ku siman pasá e ora ei nan gerensia di nan banda ta bin duna un splikashon. Nan hasi intento tambe pa splika e trahadónan den reunionnan apart di kiko ta e motibunan pa kual nan no por a presentá un kontraproposishon ainda pa asina e diskushonnan por a kuminsá na mesa. Pero su kompartí ku gerensia ke koki planifiká kaba tres luna? Bon ya, mi ta kere ku e gerensia Sau ta sa ku desde momento ku a bin un sindikato ku e ora e proseso pa negosiashon di un kontrato kolektivo lo lo kuminsá. I esaki nos a informá nan tambe i i esaki nos a bin ta trahando riba dje i pa e motibu tambe pasobra ku en bes di bai bisa e dos òf kuater siman a tarda ocho siman pa entregá un kontraposishon. P'e motibu ei tambe nos a duna e dunador di trabou e mesun kantidat di tempu pa asina e por elaborá uno di dje. E no ta kita afó ku di su banda e ya e por tabata tin un un proposishon kaba bini na mesa pa asina partidonan por a negoshá. Lastimamente nos mester yega asina leu, pero ku esaki trahadónan simplemente kier a mustra ku nan ta mal kontentu i ku asina no ta atendé ku asuntunan ku ta toka nan. Nan tambe tin derechonan Pa bai dilanti nan tin derecho pa negosiashon na mesa riba nan kondishonnan di trabou i esaki ta lokual ku nan ta pidiendo. Awor ki ta pasa awe? E ta un akshon di un reunion di dos ora? E tur AMC ta será pa esaki? Kiko ta esaki? Sí, na e momento aki sí nan ta será. Aki rato nos ta reuni un rato ainda ku e trahadornan i despues di esaki e trahadornan por reuni na trabou i brinda e servisio manera mester ta. Danki, señora Magali. Danki na bo. Danki. E temporada di mas gusta ta acercando y un biaha mas Telearuba tin un otro campaña pa nos clientenan. Magico ta e campaña perfecto pa tur esnan cu ta gusta shop. E campaña aki, tur siman Telearuba lo post un imagen di un producto. Simplemente rei e prijs cu abo ta kere e producto ta costa y haya e oportunidad pa participa y gana premionan atractivo durante Magia di Pasco.